APHLC Central Executive Committee, Extended Executive Committee Pini Ingilo, Legislative Assembly Committee, a President Secretariat Tuman, Lapen Women Wing, a Secretariat Tuman, Lapen Youth Wing, a Secretariat Tuman, Lapen MAC Committee, Secretariat Tuman, Lapen a President Tuman. Along tinda Presiden Sekretarian Dakcetong etlo lapen dakcetan ulo kajetan o lambang ge nitum non damdedet po nitum non kaperai ke first APHLC Constitution lapen rules pini adopt detlo pe pass detlo pini arni penke labangso a constitution ateng pensi APHLC along ke claim atum an a member tum anta alam kroy nang po lapen la soteng sinitum che Japon po. Number 2 bangke la long walk pu penapot rat atum manghupiklo pu aji pini kado eta ningge pet lo lasi la kapamang hu hedet Japan netungge long walk non nini Tomington sita mo Trok atarik pen ni Central Committee ke doan atum si long walk ke claim tupo. Bine dolang lahen do bodi lapen ke constitution along komad ni amendment ke doji kangtung atum phan an ke laken next Central Executive Committee along amendment dia phan wan tamik lalo ade da bang pupelang la chiklo yon ang bong tame ba chiklo yon api tame la pen hapu bange election nang elelo MP election la potsi neto un nante mo Creation ang bong bala long walk ketang penomat ketang penomat neto election campaign committee seng det po lapen election campaign committee atum si a program